Tripura haste lukurokni bagwi belaino kaham koktwma. Haste hapang juda juda luku hamkraini bagwi sep sap rwui tongma hai. Tini sangrong salo lukurokni thanglaisu khlainani sepno uansugwi haste hapang Agartala Bazarghat rail station o khungni malkhung kolok chengwi rwkha haste montri okra Doctor Manik Saha. Very shortly, Agartala Akhaura new railway links will connect the mainland of India through this small state of Tripura with Kolkata via Dhaka or Bangladesh. This rail link will reduce the existing distance of Agartala Kolkata of 1600 kilometer roadways to 500 kilometer only through railways via Bangladesh. Another request has been made from the state government to the Ministry of Railways for extension of Tripureshwari Express and Kanchenjunga Express train service up to Sabroom with having stoppage at Udaipur and Belonia rail station. Hope this will be considered and implemented. On behalf of Tripura people, I would like to thank our Honorable Prime Minister, Shri Narendra Modi ji, and also I like to thank our Honorable Union Railway Minister, Shri Ashwini Vaishnaw ji, for giving this beautiful gift to Tripura people. Thank you. Jai Hind. Namaskar. Swrangchati News and Entertainment Channel tubui phaikha Shorod Porikroma eba Osha Beraimung, powered by Kathi Junction, chini hospitality partner, tei Swarna Kamal Jewellers, Krishna Diamonds, chini jewellery partners, co-sponsored khaikha My Chhota School, run by Maple Foundation, tei Arigyo, the complete homeo health solution. Swrangchati News and Entertainment Channel নিবেদন করছে শরৎ পরিক্রমা, powered by Kathi Junction, আমাদের আতিথেয়তা পার্টনার, এবং স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, কৃষ্ণা ডায়মন্ডস, আমাদের jewellery partners, co-sponsored by My Chhota School, run by Maple Foundation, এবং আরোগ্য, the complete homeo health solution. Kathi junction, আমরা বিভিন্ন প্রকারের ভেজ এবং নন ভেজ, কাঠি রোল, রুমালি রোল, সুরমা রোল, বিরিয়ানি এবং বিভিন্ন প্রকার নন ভেজ ব্যঞ্জনের এক নির্ভরযোগ্য প্রতিষ্ঠান। ন্যূনতম দামে সুস্বাদু খাবার খেতে হলে আপনাকে তাহলে অবশ্যই আসতে হবে আমাদের রেস্টুরেন্টে। আমাদের ঠিকানা কাঠি জাংশন, নিয়ার বিজয় কুমার স্কুল, বিজয় কুমার চৌমুহনী, আগরতলা, ওয়েস্ট ত্রিপুরা। আমাদের এই সুস্বাদু খাবার অর্ডার করতে এক্ষুনি যোগাযোগ করুন 7005826827 এই নম্বরে। My Chhota School, run by Maple Foundation. We provide pre-nursery, nursery, LKG and UKG classes for children and various daycare facilities with utmost dignity and care. We observe our children during various class sessions under CCTV surveillance. Also, renowned pediatricians of Tripura monthly visits at our school campus regularly. So, if you wish your children begins with every modern methodology, then you have the right choice. Indulge with ourselves. Our address is Circuit House, Kunjaban, besides Indo-Bangla Visa Office, Agartala, West Tripura. Our contact number is 8258001111 or 9612339985. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliwano manthogo. Mung Arogya, the complete homeo health solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya, the complete homeo health solution no. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya, the complete homeo health solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.